ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ I am very happy to be here at Muniti Maya Gotami, the Maya Gotami Foundation once again, and I'm even more happy that I can speak in English for a change. พระอาจารย์บอกว่าดีใจมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ Those who have been at my talks here before will know that I've been invited to speak in Thai, but I don't really speak Thai. I speak Pasa Amaro, so it's not very accurate, and it's much more say straightforward and say comfortable, easy for me to speak in English, and for my friend here to be the ผู้แปล ครับอาจารย์บอกว่าที่ผ่านๆมาที่ใครที่เคยมาได้ฟังพระอาจารย์แสดงธรรมนะครับก็อาจารย์ได้รับนิมนต์ให้พูดภาษาไทยซึ่งอาจารย์พยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยครอบคลุมความหมายมากเท่าไหร่นักแต่ว่าใช้ภาษาที่ง่ายๆสบายๆนะครับ One of the subjects that comes up over and over again when I'm asked for advice, whether it's here in Thailand or in England or in the USA or wherever I'm invited to teach. One of the main things that people ask about is what to do with the mind that won't stop worrying. สิ่งที่พระอาจารย์ได้รับการถามทุกครั้งที่ไปแสดงธรรมทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยก็ดีหรือที่อเมริกาที่อังกฤษที่ไหนๆก็ตามคำถามที่ซ้ำๆเสมอที่ถูกถามก็คือว่าเราจะจัดการกับจิตใจของเราอย่างไรให้มันหยุดกังวลและมีความทุกข์ So this is a universal issue now in the world, particularly amongst the urban educated population. Everywhere people think a lot, and we find ourselves worrying. Even though our lives might be comfortable, we have enough money, a convenient place to live, we have a reasonably reliable government, maybe we have health which is okay, but still the mind is getting caught up in worrying, thinking, fretting. It won't rest, it won't find any kind of quietness. There's always something to worry about. ปัญหานี้รู้สึกจะเป็นปัญหาสากลทั่วโลกในโลกปัจจุบันโดยเฉพาะนะครับในสังคมเมืองที่มีความเจริญมากขึ้นมีความสะดวกสบายมากขึ้นเหมือนกับมีเงินมีสิ่งของมากขึ้นชีวิตก็เป็นอยู่ดีมีรัฐบาลที่ดีค่อนข้างดีมีระบบประกันสังคมที่ดีมีการสาธารณสุขที่ดีแต่ดูเหมือนทำไมความกังวลมันยังมีอยู่นะครับ Sometimes the fact that things are so comfortable, so convenient, so well organized, it makes it even worse because there's nothing to blame your worrying upon. There's no obvious problem, but still the mind will keep spinning. เราสังเกตไหมครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรให้น่ากังวลทุกอย่างก็ดูดีหมดแล้วแต่ทำไมจิตของเรายังไม่หยุดคิดกังวลคิดกลัวความไม่มั่นคงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ So it occurred to me that this might be a good theme to talk about this evening. Is that so? เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะพูดเรื่องนี้โอเคไหมครับ
That was a pretty safe bet. So when we consider the issue of worrying and anxiety, กังวลห่วงฟุ้งซ่านวุ่นวาย when you look at this in terms of Buddhist practice, you can see there is an element that is connected to the body and an element that is connected to the mind. There are these two different aspects. There's the physical side and the mental side, and these two affect each other. So this is the first thing to understand, that worry is not just a mental issue, it involves our body as well. ท่านบอกว่าสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กันมันก็มีทั้งสองส่วนนะครับส่วนที่มากระทบกายก็ส่วนหนึ่งส่วนที่มากระทบกับจิตใจก็ส่วนหนึ่งสองส่วนนี้มันมีผลซึ่งกันและกันให้เราสังเกตนะครับ So particularly if we have a life which is very much based on thinking, many of you are probably business people, medical people, university people, that you have a life that probably involves a lot of decision making, having lists of things you have to do, messages you have to respond to, 55 emails that need to be answered, 3,000 Facebook followers, you have so many line messages that need a response, and so the mind is filled with the ideas and the images, things I have to do, things I have to be responsible for. So the way our lives are arranged, it means that we often just live in the realm of thinking. โดยเฉพาะชีวิตคนเมืองนะครับที่อาจจะต้องมีการงานที่เกี่ยวข้องกับการจะต้องคิดการจะต้องวางแผนการจะต้องทำตามแผนที่วางไว้การที่จะต้องไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสังคมออนไลน์สังคมข่าวสารเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันทำให้เราต้องคิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจิตใจเราจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้โดยอัตโนมัติเราจะต้องกังวลว่าเราจะต้องตอบอีเมลเท่าไหร่เราจะต้องเปิด Facebook เท่าไหร่เราจะต้องส่งไลน์เท่าไหร่เราจะต้องทำอะไรเท่าไหร่ทั้งหลายหลังเหล่านี้มันคือสิ่งที่ทำให้เรากังวลโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ And even if you are worrying about your body for some illness, you find yourself worrying about all the things you read on the internet about your symptoms, that you have so much information, and so that you're worrying about your body, but in a way you're worrying about the ideas that you read, the words that you read, and the things you imagine about your body, and you forget that your body is actually here all the time. So that even if the focus of our worry is our health, it's even then, in a crazy way, we're still in our thoughts, lost in our thinking about our body, and that the actual feeling of the presence of our body is ignored. We don't even notice it because we're thinking about my potassium levels or my cholesterol level or my heart rate or my fitness. What does my Fitbit tell me? More exercise. So we have the information about the body, but we have no sati of the body. การที่เราต้องรับข้อมูลข่าวสารเยอะๆโดยอัตโนมัติเนี่ยที่เราใช้ข้อมูลจากสื่อสารต่างๆเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นว่าเราต้องกังวลมากขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องร่างกายสุขภาพของเรารับข้อมูลข่าวสารเราก็มากังวลเราเป็นอย่างนั้นไหมเราเป็นอย่างนี้ไหมเราจะต้องกินไอ้นั่นไหมตามที่เขาบอกไหมจะเชื่อเขาไหมหรือจะไม่เชื่อดีมันกลายเป็นความกังวลออกไปนอกตัวเราลืมนึกไปว่าสุขภาพร่างกายก็อยู่กับเรานี่แหละอยู่ในปัจจุบันนี่แหละแต่เราไม่ได้มองเราไปคิดอยู่ที่สมองนะคิดเพราะว่าเราไปรับข้อมูลข่าวสารอันนี้เป็นเหตุหนึ่งหรือเปล่าครับ You can look at your iPhone and it tells you how many steps you took today. Your Fitbit will read onto your iPhone and say, you've got another 105 units of exercise to take today. Get with the program.
So you're reading the information, but you don't even notice that what your body feels like. So this is an important issue, and when we wish to, say, develop a life that is free of anxiety, we need to say, first of all, bring attention to this body as you feel it, as you experience it, moment by moment. มันเป็นเรื่องที่น่าจะสำคัญกว่านะครับที่เราจะมาสังเกตร่างกายของเราเองสุขภาพของเราเองอยู่กับร่างกายมีความรู้สึกอยู่กับร่างกายดีกว่าไปกังวลสิ่งที่อยู่ภายนอกแล้วความกังวลนั้นไม่ได้ทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นกลับกลายเป็นว่ามันจะทำให้แย่ลงหรือเปล่าครับ So the Buddha taught us that the number one foundation for the development of wisdom, for the development of sati panya, mindfulness and wisdom, and to free our heart from all suffering, from all dukkha, is mindfulness directed towards the body. This is the ground or the beginning of practice. พื้นฐานสำคัญที่พระองค์ทรงสอนไว้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาจิตใจของเราที่จะไปสู่ความมีสติปัญญาที่แท้จริงเนี่ยเราต้องเริ่มที่มารู้ที่กายเราเป็นฐานก่อนเพราะฉะนั้นฐานกายจึงเป็นฐานที่สำคัญมากไม่ใช่ว่าเรากังวลไปซะมากเกี่ยวกับเรื่องกายโดยที่ไม่ได้กลับมาดูที่กายของเราจริงๆครับ When he gave teachings about the unconditioned, the asankata dhamma, he said, I will teach you the unconditioned and the way leading to the unconditioned, the path to the asankata dhamma. And what is the path to the asankata dhamma, the unconditioned, the reality, to nibbana? Mindfulness directed towards the body. การมีสติสัมปชัญญะอยู่กับกายถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะไปสู่สภาวะของอสังคตธรรมก็คือนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นกายจึงเป็นเรื่องที่พื้นฐานสำคัญ So when we remember or listen to this teaching and we think that sounds useful and we want to apply that, then what that means is we bring attention into the body and we notice how is the body being held. Do we have stress in the body? Are our shoulders up round our ears? Is our teeth clenched tight? Are our eyes screwed up? Are our hands clenched? Is our stomach like a knot? Yeah. How does the body feel? Is there tension? Is there kriyat? Is there stress in the body? How is the body being held? เพราะฉะนั้นการสังเกตที่กายจึงมีความสำคัญมากเราจะสังเกตได้ถ้าเราเครียดจะมีอาการเกร็งก็ดีการนั่งเราแบบยกไหล่จนกระทั่งมันเครียดเป็นเกร็งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถ้าเราสังเกตเราก็จะสามารถจัดการให้มันผ่อนคลายให้มันถูกต้องได้โดยที่เราไม่กังวลแล้วก็เครียดจากอาการเหล่านั้นครับ If we bring mindfulness to the body through the day, whether we're sitting eating breakfast with our family, if we're sitting in the car on the road, either moving or not moving, if we are in a business meeting, if we are walking down the street, sitting, standing, walking, lying down, we can bring attention to the body and we can ask that question, how does the body feel in this moment? Maybe there is tension. Sometimes the body will feel light and at ease, comfortable. Sometimes it will just feel stiff all over, like a lump of rock. However it might be, we bring attention and develop an awareness of how the body is feeling in the present moment. เพราะฉะนั้นการกลับมารู้กายจึงมีความสำคัญและมีประโยชน์มากนะครับมันทำให้เราเห็นได้ว่าเราเครียดไปหรือเปล่าเรามีความกังวลหรือเปล่าร่างกายเราปกติดีไหมเพราะฉะนั้นการสังเกตกายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ With the issue of gangwon, of worry, of that agitated, busy thinking, the reason why I mention tension or stress in the body is that's usually
a very strong contributing cause that the Buddha pointed out. Nama-rupa, they work together. The body and the mind, they affect each other. So if we have a body that is filled with stress, that is tense, and is, say, in a state of imbalance, then necessarily this will have an effect on the mind. So when you bring attention into the body, if your mind is worrying, and also I am very familiar with this subject because I was an Olympic class warrior, a kind of world star warrior, and so that I know these feelings very well. This is not just theory, it's from my own experience. ความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิตใจมันเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ตั้งแต่แรกนะครับนามารูปังคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างรูปกับนามซึ่งถ้าเรารู้จักสังเกตมันก็จะมีประโยชน์มากในการที่เราจะจัดการถ้ากายเราเครียดมันจะทำให้ใจเราเครียดไปด้วยในขณะเดียวกันถ้าใจเราเครียดกายมันก็จะมีความตึงเครียดไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตเราจะสามารถนำให้มันกลับมาเป็นกลางๆแล้วมีความเบาสบายได้ครับ I had already been a monk with Lumpur Sumeto in England and in Thailand with Lumpur Cha for about 6 or 7 years before I realized I am worrying all the time. It was so normal to me, I thought it was like gravity or like oxygen. It was just there all the time, so I didn't notice it. Like, how many of you woke up this morning and thought, gravity? Probably no one, because it's there all the time. So that was what worry was like for me. So I often say to people, my basic relationship to life was, if it exists, worry about it. อาจารย์รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองเป็นคนที่มีความกังวลอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมาตั้งแต่แรกนะครับระหว่างที่กว่าจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นก็ 5-6 ปีหลังจากที่อยู่กับพระอาจารย์หลวงปู่ชามาหลวงพ่ออาจารย์สุเมโทมาหลังจากที่รู้ว่าความเครียดมันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเราชินกับมันนะครับเหมือนกับเรารู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกก็ดีในอากาศมีออกซิเจนก็ดีมันชินซะจนไม่ได้สังเกตนะครับ So it was after 6 or 7 years as a monk I realized, wow, I'm worried all the time. This has been like this all my life, and maybe I don't have to be this way. And it was very useful to listen to the teachings of Lumpur Sumeto. I was in England. He was the Jawawat of Wat Amarawadi at that time. And he would talk about mindfulness of emotion. And I used to think, I'm not an emotional person. But then I realized, oh yes I am. I have the emotion of Gangwon, of Huang, all the time. I would worry about other people, I'd worry about myself, I'd worry about the world, I'd worry about anything. Even I would find a newspaper we would use to lighting the fire in the wintertime. The newspaper is 3 years old. And there would be maybe a report. One time there was a report about a football game. I don't care about football. There was a report of a football game and the goalkeeper made a stupid mistake and let in an easy goal. It happened 3 years before. I don't even care about football. And I hold in the newspaper, go, oh, I'm worried because of the failure of the goalkeeper. So the mind does not need much of an object sometimes to create that feeling of worry. So at that point I realized I need to work on this. And so it was through receiving advice from Lumpur Sumeto that I had direct help. หลังจากที่หลวงพ่อสเมโทได้เทศนาเกี่ยวกับเรื่องของการมีสติอยู่กับจิตใจนะครับกับจิตใจก็ทำให้พระอาจารย์ได้ฉุกคิดว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องอยู่กับความกังวลตลอดเวลาเหมือนกับคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับจะเป็นคนขี้กังวลนะครับอันนั้นก็ไม่ได้กลัวอันนี้ก็ไม่ได้
แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องผู้รักษาประตูทำผิดพลาดไปในอดีตตั้ง3 ปีที่แล้วอาจารย์ยังเก็บมากังวลเลยนะครับประเภทอย่างนั้นนะครับ So what he pointed out was whenever we feel an emotion, an aroma, there's always some kind of physical sensation that goes with it. And so he'd say, look in your body, if you feel angry, if you feel jealous, if you feel desire, if you feel worry or fear, where is it? What does it feel like? And when I did that, I noticed that the worry was like a tight knot in my stomach. And so that then he would say, so you bring your attention to the place where you have the physical sensation, theความรู้สึก, bring sati to that place, and you're not trying to get rid of it, but just being aware of it and letting the mind fully know that feeling. ตรงนี้น่าจะสำคัญมากนะครับคือว่าเมื่อเราสังเกตเห็นว่าเรามีความกังวลมีความเครียดมีความโกรธมีความอิจฉามีความปรารถนาอยากได้อย่างแรงกล้าสิ่งพวกนี้มันจะทำให้ร่างกายเรามีปฏิกิริยาซึ่งถ้าเราสังเกตเราก็ไม่ต้องไปกำจัดมันไม่ต้องตั้งใจจะกำจัดหรือโกรธมันที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ให้เรารู้ลงไปเฉยๆนะครับแล้วการที่รู้ลงไปเฉยๆนั่นแหละมันจะช่วยปรับ So then you bring your attention. I would feel it like a knot in my stomach. Maybe others of you feel it differently. But then you're not making it into an enemy or a problem. You're not creating the idea, I've got an anxiety problem, but just this is the feeling of the body. It is like this. So there's an acceptance of that feeling as something that is natural. And then, having accepted it as something natural, then you let the body relax. So you use the lom hajai ok, the out breath, as a way of a natural relaxation and letting the stomach soften. ก็ใช้วิธีนะรู้เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันคลายของมันเองนะครับคือสังเกตแล้วก็ปล่อยให้มันคลายอาจจะใช้ผ่านลมหายใจออกลมหายใจเข้าแล้วรู้สึกสบายๆคือปล่อยนะครับไม่ต้องไปยึดไปโกรธไปเครียดกับมันอีกต่อหนึ่งนะครับ So then what I then following his advice I would find that when you do that say I'm worried about what our friend here is sitting what he's thinking of me. So, what does he think of me? So I'm worried about another person, what they think of me. So then you would have sati. Okay, this is the feeling of worry. You take the attention off the thing that you're worried about. You bring it into the body. Okay, there's this tightness in my stomach, my belly. You then let that relax. And then notice how has the aroma changed. So then I would find every time, as soon as my body relaxed, the feeling of there being a problem and it being my responsibility to worry, it's gone away. Then the last part of the practice, which is really interesting, once you've relaxed, the body is softened, you then ask yourself the question, what was I worrying about? Oh, it was him. So it takes a couple of seconds to put the problem together again. เข้าใจไหม? So that for a couple of seconds there is no problem. Then you have to recreate it. เข้าใจไหม? So you realize, oh, there isn't really a problem unless I make it one. His attitude is not my problem. Oh. เข้าใจไหม? เข้าใจยากนิดครับอาจารย์ครับ เหมือนกับว่าเมื่อเราผ่อนคลายแล้วโดยการเข้ามาสังเกตที่กายเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วมันสักเสี้ยววินาทีหรือ 2-3 วินาทีมันจะกลับไปคิดถึงสาเหตุที่ทำให้เรากลุ้มใหม่หนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะนั้นมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมากังวลสิ่งนั้นก็คือสิ่งนั้นอย่างนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
กังวลมาจากนี่ไม่ใช่มาจากนั้น The problem comes from here, not there. I might think, oh, his attitude is the problem, but ไม่ใช่ it's not. The problem is what my mind adds to the present moment. ขออนุญาตอาจารย์ครับเดี๋ยวผมลืม เขาจะคิดกับเรายังไงไม่ใช่ปัญหาคือเราคิดเรากังวลตรงนี้คือจุดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปกังวลว่าเขาคิดกับเรายังไงมันไม่ใช่หน้าที่คือเขาจะคิดยังไงมันเรื่องของเขาแต่ว่าปัญหาคือตัวเรานี่แหละที่ไปกังวลว่าเขาคิดกับเรายังไงซึ่งไม่จำเป็นเลย So when I first learned this method from Luang Por Sumedho about 30 years ago, I felt very happy because I thought, oh, my whole life I've been creating the world and people, things as a problem. If I don't create it, then the problem is not there. It doesn't mean to say that we don't do anything. It doesn't mean that we don't take responsibility or that we don't work to help others and to do useful things. But it means that we work with a good intention, but we don't make it into a problem. การปฏิบัติอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่รับผิดชอบต่อส่วนรวมหรือสังคมนะครับแต่ว่าเป็นการปรับจิตใจให้เราทำงานอย่างมีความสุขคือเราไม่ได้ไปเอาความกังวลเข้ามาทำแต่ว่าเราทำด้วยใจที่สบายใจที่เป็นสุขไม่กังวลครับ So I recommend this is the physical aspect of worry. So I highly recommend the developing mindfulness of the body. When we live in our thoughts, we kind of forget there is a life below our chin. The body disappears because we're in the samong. We're living in our brains, our thinking, our ideas, the past and the future. So when we develop mindfulness of the body, then we are much more able to see the habits of the mind, that it creates this tension or stress. And when we don't support that stress with tension in the body, then on the level of the mind, that the quality of tension, of worry can disappear. Because the tension in the body is like the fuel, the naman. It's like if you haven't got any fuel in your car, it won't go. If you haven't got any tension in the body, it's really hard to create worry in the mind. อาจารย์เปรียบเสมือนกับว่าความกังวลนั้นมันก็เหมือนกับน้ำมันรถนะครับไม่มีความกังวลแล้วก็ทำให้เราต้องคิดมากขึ้นถ้าเรากลับมาสังเกตร่างกายเมื่อมันผ่อนคลายแล้วมันก็จะหยุดความกังวลเพราะฉะนั้นการมีชีวิตที่อยู่กับความกังวลคิดตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะลืมกายของเราไปให้กลับมาดูที่กายกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือดูกายมากขึ้นความผ่อนคลายมันจะมากขึ้นความกังวลจะน้อยลง One psychiatrist friend of ours in the USA told me, he said, this is how Valium works, is the antidepressant drugs. They are more useful for relaxing the muscles than directly affecting the mind. I don't know if that's absolutely true. Maybe there's a few psychiatrists, doctors here. But they say Valium helps the mind to be more comfortable because the muscles of the body are more relaxed. So this pavana, mindfulness of the body, is like the Valium tamachat, the kind of tranquilizer of the say source of tranquility and peacefulness that the Buddha prescribed. เราได้ยินนักจิตแพทย์เขาจะบอกกับเราว่าให้ทานแวเลียมยาแวเลียมจะช่วยให้เรามีความผ่อนคลายจริงๆแล้วแวเลียมมันไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อในร่างกายของเราเมื่อร่างกายผ่อนคลายจิตใจมันก็เลยผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายหลับสบายเพราะฉะนั้นการทำวิปัสสนากรรมฐานมันก็เปรียบได้เสมือนแวเลียมเหมือนกันก็คือมันให้ร่างกายเราผ่อนคลายเรามาดูที่ร่างกายเราก็จิตใจเราก็สบายผ่อนคลายขึ้นก็หลับสบายด้วย So on the level of the mind, of the jitjai, the cause of worry
is the way the mind will create the past and the future, and the feeling of tuaton, of self, of I, me in the past, me in the present, me in the future, and the habits of mind, the opinions we have, the emotions that we have, the memories that we have, our decision making that the mind does, all of that out of habit we say, I remember, I feel, I'm happy, I'm sad, I'm angry, I'm jealous, I'm a success, I'm a failure. I remember, I used to in the past, I will in the future. From our habits of thinking, we take all our thoughts to be true, that our emotions are absolutely real, our ideas are all valid, they are a representation of truth, and that there's a me, an I, who is the one who is experiencing and making choices. This is the way we think that the Buddha pointed to and saying, but all of this is a mistake. This is not atta, this is all anatta. พระพุทธองค์สอนชี้ให้เห็นว่านะครับการที่เรายึดตัวตนของเราแล้วเราก็ไปกังวลถึงอนาคตถึงกังวลถึงอดีตว่าทำอย่างนั้นผิดไหมถูกไหมอนาคตจะเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้มันจะโยงกับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวตนพระพุทธเจ้าสอนว่าจริงๆการคิดแบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง So the simple way to change the way of thinking and to develop the insight into anatta that the Buddha advised is with two basic principles. Firstly, our thoughts are not true. ไม่จริงเป็นโกหก They're not true and they're not ours. Then we're not the owner. They're not who and what we are. หลักสำคัญสองอย่างนะครับที่พระองค์ทรงสอนไว้คือให้พิจารณาว่าความคิดนั้นก็ไม่จริงคือการปรุงแต่งนั้นไม่จริงและการปรุงแต่งอันนั้นก็ไม่ใช่ของเราด้วยให้พิจารณาในประเด็นนี้ครับ So when we look at our thinking, our habits of thinking, we can see we take them to be true, and because we think they're true, then we say create agitation. When we create time, what's going to happen next? What will they think about what I do? We make a judgment about something. We say, "Oh, this is beautiful," and then someone else says, "No, it's ugly," and we are worried about that. Oh, they will hate us, or they will reject us. So when we want to say develop a heart that is free of worry, free of agitation, then the more that we can recognize our thought is just a sankhan, it's just a mental formation. It doesn't have to be meaningful, it doesn't have to be true, we don't have to take it personally. When we change the attitude towards thinking and to not take our own thoughts to be true or to be ours, then this makes our heart much more spacious, more say peaceful and more open. ก็ ประเด็นก็คือว่าให้เราหัดมองให้เห็นว่าความคิดปรุงแต่งมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นจินตนาเกิดการขึ้นคิดขึ้นซึ่งมันก็ไม่ใช่ความจริงอยู่ดีแล้วถ้าเราไปยึดมันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกว่าเราทำให้เรากังวลต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้เราก็ทุกข์เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้มองว่าแม้จะคิดก็อย่าไปยึดมั่นว่าเป็นตุเป็นตาว่าเป็นจริงเป็นจังนะครับ So say for example you're sitting in the airport, you're waiting for a plane and they have a TV screen in the departure lounge. They have some news program or a game show or some kind of documentary. You're not interested. You didn't choose the channel. But you can see it.
There's colors moving, people's faces, they're speaking loudly. You hear it, you see it, you understand the words, but you don't care, you're not interested. It's not something that you've even chosen. And so the impressions on the mind are there, but you don't make anything out of it. So we can relate to our own thoughts in exactly the same way. It's just like the TV in the departure lounge. Like, just carries on with things we have heard, things we have seen, things that might happen in the future. We can change the attitude towards our own thinking just as if it was like the TV in the departure lounge, or hearing the radio of the neighbor through the wall, or what your teenage children are watching on YouTube. You don't care, you're not interested, but there it is. It has an effect, you perceive it, but it has no meaning for you, no value. So when we change the attitude, the tasanakati, towards our own thinking and towards our own emotion in that way, then your heart can be much more easy and open, just like you can sit happily in the departure lounge and the TV can do what it likes. You're sabai mangan, you're okay. ทัศนคติของเราที่มีต่อสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยมีความสำคัญมากเหมือนกับว่าเคยใช่ไหมครับเวลาเราไปนั่งรอขึ้นเครื่องหรือว่าไปนั่งรอรถรออะไรที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นที่ทีวีมันมีรายการต่างๆขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่สนใจเราก็จะไม่มีความกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่สนใจมันแต่เมื่อไรก็ตามที่เราไปสนใจมันนั่นแหละมันก็จะมีผลทำให้เราเกิดความกังวลหรือชอบหรือไม่ชอบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับความคิดก็ดีอะไรก็ดีเราก็แค่ปรับทัศนคติว่ามันก็ปล่อยมันไปไม่สนใจมันมากไม่ยึดมันมากมันก็จะไม่ค่อยกังวลไม่ค่อยทุกข์ So Luang Por Chah taught many meditation methods, and he often would invent them. He would kind of create them himself. So they don't come out of the Visuddhimagga, but often just from his own imagination, his own creativity. And one of the very useful practices that he taught to develop this change of attitude in a way to see the empty, the kwamwang, the empty nature of perceptions, of thoughts, and of emotions, to develop the anicca sanya, the perception of uncertainty, to see the empty nature of things, is when you notice an emotion or a judgment, a thought in your mind, like, oh, that's good, that's bad, or that's beautiful, that's ugly, that's interesting, or that's awful. He would say, when you notice the mind creating an aroma, just ask the question, Jingler, is that so? ครับเมื่อมีอารมณ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นหลวงปู่ชาบอกว่าให้ถามว่ามันจริงเหรอไอ้ที่เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะหรือว่าที่เราคิดน่ะมันจริงเหรอให้ฉุกคิดขึ้นมาแล้วฉุกถามตัวเองขึ้นมาว่ามันจริงเหรอเพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกมองอะไรให้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเสมอไม่ควรยึดมั่นเป็นอนิจจสัญญาคือว่าเราจำว่ามันไม่เที่ยงแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีประโยชน์ So you say, I'm really happy about this. So, I'm really upset. So, that's really beautiful. So, that's awful. So, this person's really wonderful. So, that person's really awful. So นะครับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามให้เราถามว่าอ๋อเหรอมันอย่างนั้นจริงเหรอมันอย่างนั้นจริงเหรอทุกอย่างที่เกิดเข้ามาแล้วเราจะผ่อนคลายได้ทันทีคือเราผ่อนคลายจากความยึดมั่นนะครับในการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มันจะนำให้เรารู้สึกก็ทุกข์น้อยลงทุกข์น้อยลง Or in the Pasa Isan, he would, when you say, I'm a real failure, he would say, man-bo. I'm really going places with my practice. My practice is really, in good shape. Man-bo. Yeah.
my family is really upset about me being a monk. Man-bo. Or my mother is so happy that I'm making all this boon by being a monk. Man-bo. That when we reflect in that way, just by saying so, or le, man-bo, then in that moment we have a perspective. There's a letting go. Rather than when we say, that's good, in that moment we think it's absolutely good, 100%, 100%. But when we reflect, like, oh, is that so? Then that is touching the chitjai, the satipanya, that knows this is just a feeling of liking. This is just a feeling of disliking. That's all. It's just a kwamrusak, just a sensation, just an aramana, an aroma. That's all. Don't get drunk on it. Don't get upset. Don't get excited. It's just an empty sankhara. การที่เราหมั่นฝึกมองฝึกถามนะว่าใช่เหรอหรือว่าแม่นบ่หรือว่าโซทำบ่อยๆเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาที่ใจเราให้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่แน่นะอะไรก็ไม่แน่เพราะนั้นพอเราไม่ค่อยไปยึดมันนะผมว่านะอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็ทำให้เราเครียดน้อยลงทุกข์น้อยลง So this is a very simple and effective practice. Again, along with mindfulness of the body, I highly recommend this as a way of working with our minds, because one of the causes of worry is that we believe things, ความเชื่อ we take things to be true so easily, especially our own judgments, our own opinions. I used to have the understanding that if I think something, it's true, and if other people think differently, they're wrong. หลายคนอาจจะสังเกตนะครับว่าเวลาที่เรายึดว่าความคิดเราถูกเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าที่เราพูดเราคิดเนี่ยถูกแต่ที่คนอื่นคิดต่างหรือพูดต่างมันจะผิดถ้าเรายึดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะนำมาซึ่งความเครียดความทุกข์ก็ให้ถามว่าใช่เหรอจริงเหรอบ่อยๆอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ So when we develop this sati, this mindful way of dealing with our memories, our ideas, our opinions, our emotions, then we can, just like we feel the relaxation of the body, that, oh, that's different. When you reflect in this way, and then the mind lets go, notice what that feels like, how the world just got a little bit bigger, that everything got a little bit more peaceful, life just got a little bit easier. So along like with the body, you should pay attention to what the body feels like when it's relaxed. Then we should also pay attention. We should notice what the mind feels like when it's when it's let go of everything, when there is no clinging. When in that moment of clear seeing, how does it feel? ต้องให้มันสังเกตนะครับเวลาที่พอเรารู้สึกร่างกายเราผ่อนคลายแล้วเนี่ยจิตใจเราเป็นยังไงโดยปกติถ้าร่างกายผ่อนคลายเราก็จะรู้สึกว่าจิตใจเราก็จะผ่อนคลายไปด้วยแล้วเราจะรู้สึกว่าโลกนี้มันยังมีที่ว่างอีกเยอะที่เราจะให้ทำแล้วให้เรามีความสุขมีความผ่อนคลายได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้เราสังเกตเน้นเลยว่าอาจารย์บอกให้เราสังเกตเวลาที่เราผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายแล้วจิตใจเราจะผ่อนคลายไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าให้เรามันมีสติอยู่กับร่างกายSo to go back to my own story, so once I had really heard and understood these kind of teachings from Lumpur Sumeto, explaining when I was a young monk, and I saw the degree to which my mind had the habit of creating worry about anything and everything, I decided to make it a project. So, okay, this is a serious issue. I need to focus.
So I made it a specific effort. Okay, and every day at the morning meditation, I would renew my adhitthana. And I would say the adhitthana was whenever I feel tension in the body, whenever I feel the sensation of worry, whenever my mind makes a fixed judgment, I'm going to do this, or that is bad, that is good, I will bring attention to that, notice the feeling of tension in the body, be aware of it, let it go. And then after it's been let go, to ask myself, how does this feel? When I would notice a judgment in the mind, say, I hope that he approves of me. So? I'm really sorry about what I did and upset that other person. So? And again, I would set the intention to notice those judgments, to reflect in that way, and to let go. And so every day I would remind myself, okay, this is the project for the day. Whenever the mind gets worried, whenever the mind gets fixed, notice it, let go. And when it's let go, see what that feels like. So I did this for about 2 or 3 years every day. ช่วงที่อาจารย์ปฏิบัติทำในช่วงแรกนะครับก็ท่านได้อธิษฐานทุกเช้าในการทำวัดเช้าว่าทุกวันเราจะสังเกตตัวเราเองจะสังเกตว่าร่างกายมีความเครียดความตึงเครียดตรงไหนแล้วก็ใจเป็นอย่างไรแล้วเมื่อไม่ไปยึดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วปล่อยให้มันคลายอาจารย์ก็จะสังเกตกลับไปที่ใจว่าเป็นอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์อธิษฐานทำมาตลอดเวลา2 ปี So at the end of 2 or 3 years, then my whole attitude had changed. So I'm no longer am I an Olympic class warrior. I'm a failed warrior. So I find I can't get upset about things in the same way at all. I'm not boasting, I'm just talking about the change of perception. So I feel very grateful indeed to my Kruba Ajahn for this. So when we see that we can really make changes in ourselves, working on the body, working on the mind, this is something that is extremely precious to us because it helps our life to be a very, say, peaceful and cool, jai yen yen. We're able to experience coolness. But this doesn't mean that we don't feel. There's still liking. If I taste, if I'm thirsty and I taste a drink, oh, nice taste. It's still liking. Or if it's bitter, sour, oh, it's still bitter. There's still liking and disliking. But the mind is cool, is yen yen in relationship to liking, disliking. It doesn't mean that we don't take action. It doesn't mean that we don't work or have a goal in life. But we're able to take decisions, have goals, to work, to have feelings, but without creating stress around them. ครับโดยวิธีนี้อาจารย์ก็พบว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้ได้ผลอย่างชัดเจนนะครับถึงการนำมาซึ่งความสงบของจิตใจโดยผ่านการสังเกตกายแล้วก็ความสัมพันธ์ของกายกับใจแต่ไม่ได้หมายความว่าการทำอย่างนี้คือเราจะเลิกในการรับรู้สิ่งต่างๆจากการสัมผัสไม่ใช่ว่าขณะที่กระหายน้ำแล้วพอดื่มแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าโอ๊ยสดชื่นหรือชอบมันยังมีอยู่แต่ว่าใจมันจะค่อนข้างเป็นปกติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับใจเป็นปกติเป็นกลาง So this is one of the ways we can put out the 3 fires, the fire of dosa, lobha, moha, of ความโลภความโกรธความโลภความหลง We put out the fires to arrive at nibindati, at coolness. In Wat Abhaigiri in California, they just had big forest fires all around,
through the good work of the firefighters and the other forces that of assistance, the monastery was safe. So the fire was all around. There was 55 square kilometers were burnt, 2,300 firefighters in the area, but the Abhayagiri was saved from the fire. But even a huge fire like that, where the flames were more than 100 meters high, moving at 100 kilometers per hour, those fires are not as dangerous as the fires of Kwamlong, I would say. Putting out the fire inside is much more challenging than even a big forest fire. เข้าใจนะครับ จำได้ไหม คือไฟในแคลิฟอร์เนียเนี่ยถือว่าเป็นไฟที่ร้ายแรงมากไฟป่านะครับเปลวมันอาจจะขึ้นไปสูงเป็นกิโลเมตรแล้วก็ความเร็วของกระแสลมที่พัดพาไฟลามไปเนี่ยอาจจะเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะไหม้เป็นประมาณ 2,000 ตารางกิโลเมตรแล้วต้องใช้พนักงานดับเพลิงคนประจนเพลิงเนี่ยเป็น 2,000-3,000 คนถือว่าอันตรายมากแต่พระอาจารย์ชี้ว่าไฟเหล่านั้นก็ยังไม่ร้ายเท่ากับไฟที่อยู่ในใจเราคือกิเลสทั้ง3ตัวนะครับการเอาไฟจากใจไฟกิเลสจากใจออกไปจะมีคุณค่ามหาศาล So I think I have offered enough reflections this evening. It is so much easier than speaking in Thai. Thank you so much. And I hope some of the things that I have said have been useful. And whatever is helpful, then please take that with you. Whatever is not helpful, then please just leave that aside. ผมต้องขอกราบขออภัยด้วยถ้าเกิดสื่อความหมายผิดเพี้ยนไปบ้างครับอาจารย์ครับ